cepet. Itu beneran. Kasian tikusnya. Ini udah digigit loh. This is a limited Kucingnya edition diam aja. Braille Playboy from 1977. Hot dang! Apa sih? Dia buta baca Alkitab. Ini kenapa? Oh, dia sama pacarnya. Aduh, ngorok di depannya langsung. Ya, apa cewek pakai kolor gitu maksudnya apa? Oh, ini udah ngulang ya. Ah.